Molweni. Let's go, guys, to Mafikeng Brutal Fruit event. I was emceeing the event, but siqale McDonald's qala for ukutya as sisiyolanda driver wethu. And then sangena endleleni ke shem. Besirana a little bit late-ish, but because udriver wethu apparently ulele late, but ke asimsoli wethu bantu mabaphile. Siye sama ke kwenye petrol station just to kolula imilenze, and then ndacela ke uba mandifotwe ke as usual because ke andizungafoti. Sabuyela ke endleleni, guys. Besesifikile apha eCapelos, eMafikeng. Oh man, it was so beautiful. People showed up, people dressed up, which is be very impressive because the other time ebendise-Porsche abantu bebengajresanga up, yabo, so ibityhafisa a bit. So this one, Hashem, it was like on point. Nam ndiyandibona, guys, I look so cute. Yo, kula lokho bengekho sure ke ngale lokho xa ndithetha inyani, but ke I feel like iye yandizama man, yandiqoqosha, yabo. But enezihlangu, like, you know, that thing man, ndiyaglowa. But ke event, guys, ibintle kakhulu. As you guys can see, I'm dancing, I'm vibing. I had my friends, and yeah, bona bacofa ifoni phana, yabazi abantu be-content ke, guys, and my other friend was actually working, so yeah. Apha ke sana ndithi ke xa ndikhwaza ndithi, hey bestie hayi. But guys, bekumnandi, andifuna uphosisa, bengahambeki imani, wafika noBuhle. Ndiye ndahamba ke after ndigqibo introduce uBuhle because obviously besisa-driver, guys, and bekusebusuku. And then inside petrol station, from petrol station we went to Chicken Licken to get some wings for the road, and sangena endleleni, guys. But it seems like it took actually longer ngosibuyayo than ngubesisiya. I don't know uba bekusenzeka ntoni, but ke apha besendi-excited because ndiyangena ngoku apha endlini. So we left Mafikeng around 7 and then safika just before 11, I think. Apha this